Srangsal diporo Notun Nogorni Tatipara amchaini kaisa pukhrio kwlaijak mankha khoroksa siniya nukya borokni mangkwthwi. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Airport thanani police. Phiyaba tabukso jora o borokni sinimung manyakho police. Srangsal diporo Notun Nogorni Tiprasa amchaini kaisa pukhirio khoroksa siniya nukya borokni mangkwthwi kwlaijak manmani patimungo srapsani bagwi uphla kaphla chakha Tiprasa amchai. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Airport thanani police. Phiyaba tabuksak jora o borokni sinimung manyakho police. Koktwmao saimankha, srangsal phungo kami ganani bolongo musuk digra rwnani thangwi pukhirini twio khoroksa borokni mangkwthwi kuphungjak nukha Notun Nogor Tiprasa amchaini khoroksa borok. Aboni yagulo Airport thanani police no rohorjakha koktwma. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Airport thanani police. Yang tei khaksa phaising kami ganani pukhirio khoroksa siniya nukya borokni mangkwthwi manmani koktwma khwnakheno patimung thaio kuthumlaikha amchaini joto bwrwi cherai tei sikla siklirok. এর আগে এই ধরনের লাশ কোনোদিন এই এলাকাতে পাওয়া যায়নি বা এই পাড়ায়? না, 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 এমন ধরনের, এইটাই প্রথমবার। এটা প্রথম? প্রথমবার, হ্যাঁ। এমন ধরনের লাশ, এমন মানে দুঃসংবাদ এ পাড়াত এই প্রথমবার। এর আগে কোনো হয়েছে না। আপনারা কখন খবর পান এই জায়গাতে যে লাশ এটা পাওয়া গেছে বা দেখতে পাচ্ছে? এটা সকালবেলা, সকালবেলা এই গরু টরু নিয়ে আইছে আর কি, এলাকাবাসী তারা আইছে দেখতে। অনেক সময় তো এইদিকে দেখে না, আয়ে দেখে এরকম অবস্থা। হঠাৎ করে নজর পড়ছে, নজরে দেখে। তারপর জানাজানি হয়েছে আর কি। এই পুকুরটা কি ব্যবহারযোগ্য নাকি পতিত ছিল? না, এটা পতিত ছিল। কতদিন ধরে পতিত ছিল? এটা হয়ে গেছে গা, ওই 8-10 বছর। এদিকে কি কোনো নেশা জাতীয় দ্রব্যর আনাগোনা বা খাওয়া দাওয়া চলে এই দিকটা? না, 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 এমন কোনো নেশা জাতীয় অথবা কোনো দ্রব্য ট্রব্য আর এনে হয় না, হয়তো খায়ও না। দাদা, আপনার নাম? যাদব দাস। Mangkwthwi khosamani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB sakhomnogo rohorkha police. Phiyaba mangkwthwi mwkhang sijakyani bagwi tabuksak jora o borokni sinimung manyakho police. Actually, আনুমানিক 11টার সময় এয়ারপোর্ট থানাতে একটি ইনফরমেশন আসে যে তাঁতিপাড়া দৈনিক সংবাদ অফিসের পেছনে একটা পুকুরের মধ্যে একটি unknown dead body পাওয়া গেছে। তারপর আমরা এখানে স্পটে আসি। স্পটে আসে আমরা, এফএসএল টিমও আসে। এখন তার এফএসএল টিম দ্বারা এবং অন্যভাবে এটা শনাক্তকরণ এবং অন্যান্য প্রক্রিয়া চলছে। তাকে কি আইডেন্টিফাই করা গেছে সে কে? এখন অবধি আইডেন্টিফাই করা যায়নি। মনে হয় মুখটা পুরোই মানে ডিকম্পোজড হয়ে গেছে, তার জন্য আইডেন্টিফাই করা যায়নি। তবে আমরা আইডেন্টিফিকেশনের জন্য যা যা প্রসিডিউর তা আমরা আচ্ছা, এয়ারপোর্ট থানার তো একজন মিসিং রয়েছে দীর্ঘদিন ধরে, তাদেরকেও কি কোনো আনা হয়েছে বা আইডেন্টিফাই করার জন্য? এয়ারপোর্ট থানা যে মিসিং হয়েছে একজন সন্তোষ দাস, ওনার শালাও আমাদের সাথে স্পটে আছে, সে এখন আইডেন্টিফাই করতে পারেনি ডেড বডিটাকে। তবে আমরা অন্যভাবেও বা পরিবারের অন্য লোক দিয়ে আইডেন্টিফিকেশন করার চেষ্টা করব, আসলে কি ওই লোকটি সে ব্যক্তি কিনা। তবে আমাদের কাছে যে ইনফরমেশন ছিল, ড্রেস অ্যাপিয়ারেন্স বা অন্যভাবে, তা একটু different. Kubun thana amchaio kebo kwmajak de tong, abono bo chaitogwi naitugwi tongo Airport thanani police. Phiya sinimung manya sak o kosong mangkwthwino sal bwswk khatiwi tongnai police, abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.